Август беттан 15-гӀа де ду вайна. Иштта йоккха накъосташца хьала а даьхкина, рогӀерчу походе даха кечделла хӀинца. Юьтаг хьаэцна, юьтаг машен чохь йитина, Ӏадуьйш ду-кх. Вай дера ду, хӀинца яра варилан бу. ТӀаккха лахара хьалаболуш некъо, аьрру агӀор гула тухий, тӀаьххьара гула тухий, Нашхалчу агӀор дегӀа болчохь ду яра. ХӀинца йоккха меттигаш доьзна, иза цхьацца сайн дагалецамаш бу сан. 1969-чу шарахь, йоккха тачана тӀехула дӀа а дахана, Ялхарахь цхьа бохам хилла, цхьа нах байина хӀума ду аьлла, со цу хенахь сан накъосташца Нашхахь даьхница Ӏаш вара. Ас тачана тӀехула дӀа а дахана, и цигахь цхьа вийна цхьа ши стаг карийна, и шиъ дӀа а волуш, и хӀума лелла. ХӀинца 24 шо хан ю ас тачана тӀехула со дӀавахаза. Цхьацца хӀумаш карла а дуьйлуш, Дала мукъалахь. КӀерабечу юххехула кхоьрга йолчу чу а дисна, тӀаккха миндар юххехь аьтту агӀор ахьа а дезна, хи царний терхье арадолу Ӏалашо ю-кх вай, Дала мукъалахь. Тахана август беттан 15-гӀа де ду. Дов лакхахь машен йитина, ас ГаланчӀара боьдучу новкъа тӀехь. Йо меттига, йоккха ширачу некъа тачана тӀехула хьадогӀуш ду вай. Иштта и догӀу хӀинца моххара и кондар яьлла ду и тача. Йо меттигаш чу а дуссий и тача, цхьаъ и догӀу кӀерабеш дӀадоьди. Важа иштта йоккхаза аьтту агӀор ахьа а доьзна, и догӀу миндар юххе. Вай Дала мукъалахь, кхуш дӀа чу а дирзина, миндар юххе дӀагӀур ду. Цигахь ахьане а дирзина, лома хьоьлуш йолу комплексе херцарш уллохь лани, иштта аса къинчух лани, Дала мукъалахь, Дала дахийтахь дӀа а дахана, терхье арадовр ду-кх вай, Дала мукъалахь. Шерип, ала? Хезар. Делан къинхетам бу чӀогӀа хаза, хаза де ду вайн. Далла хастам бу. Дела реза хуьлда хьуна. Дог даха ца дахахь, оха вехана валийнехь, хӀумма дац делахь, хьуна валуш ву тхайна. Хьо тхуна веллачунна Дела реза хуьлда. Бесачу дийнан тӀемаца пхьуй санна, кӀецаш еш хьан кӀентий гуллучу дийнахь, сан илли дӀадоьду гила борз санна, акхачу хьаннашкахь лазамна гӀулгӀа. Нохчийчоь, хьо йоцуш хилча, со мича гӀур вара, мича? Нохчийчоь, хьо йоцуш хилча, со мича гӀур вара, мича? Со мича гӀур вара, мича? Нохчийчоь. Карраш зе гӀевттинчу майданийн койша, устазашна алтах багочу дийнахь, сан илли дӀадоьду сира сай санна, тарханийн назмане ладоьгӀуш латта. Нохчийчоь, хьо йоцуш хилча, со мича гӀур вара, мича? Нохчийчоь, хьо йоцуш хилча, со мича гӀур вара, мича? Со мича гӀур вара, мича? Нохчийчоь. Курхалчаш гӀазотара байракхаш ловзош, къомах кхаж тарбелла хьийзачу дийнахь, сан илли дӀадоьду ӀиндагӀа санна, еллачу ярташкахь серло леха. Нохчийчоь, хьо йоцуш хилча, со мича гӀур вара, мича? Нохчийчоь, хьо йоцуш хилча, со мича гӀур вара, мича? Хьовсийша, йо тачани. Ма дукха, ма дукха адам лаьлла кхуш. ДегӀни дӀасакхийлина цхьана заман чохь. КӀарга а елла шен, йо тӀулгаш юкъахула. Ткъа меттиг варилон тӀера чу а диссина, хӀинца миндар юххе йолчу агӀор дӀа чу дуьйш ду-кх тхо, дӀа чу гӀерташ. Меттиг чӀогӀа хаза меттиг ю. Иштта басах чу биш. Тхан накъостий бу. ХӀорш йоккхаза Ӏавоьссина лаьтташ ву. Тхо хӀинца чу дис, хи тӀе дис, герга дахана, герга кхаьчча, эцци миндар юххе олуш йолчу меттехь. Йо, дукха тӀехула цкъа чу воссина нисделла сан. Алхьамдулиллах. Делан дуьхьа ма хаза ду кхуза да. Хенан хӀоттам бу чӀогӀа дика. Шериф, хӀинца меттигахь, йо гихчу чу а диссана, йо хица болу некъ дӀаболор бу кхой. Дала мукъалахь. И догӀа раз басий го хьан, Шериф, иштта хьала. Цигаш ду и тача хьалаволчу, лакхахь йолу гӀаланаш яц, комплекс тӀе воьдуш. Аса тӀулг тӀе хӀинца и сайр-сайрам лаьттачу седо, цигара хьакхиссина седо елира тхо хьаста даьхкина долуш. Алхьамдулиллах, ма хаза догӀуш ду и, хи ма цӀена ду и. Шериф! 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 Аслан, ас тӀулг тӀехула дӀавалар вуй? Иштта вогӀу. Фантастические виды Чечни. Очередное ущелье в Галанчожском районе, которое ничуть не уступает по красоте тому ущелью, где мы ходили пять дней назад. Мы опять-таки идём по ущелью реки Гихи, но только это уже Окинская Гихинка. Намного выше слияние с Нашхойской Гихинкой. И вот тут такие вот сказочные виды просто. А это Шериф Тенгари. Автомат, я что? Ваха! А левую куьг дӀа хьа чу даийтал? Куьг хьало, правую йоккханг хьало. Куьг хьало йоккханг. Ваха! ДӀа чу гӀо мел до, хьажал те, хьажа хьо. Берта верза, дуьхьал верза, дуьхьал. Вал, вал. Орда! Цигара ма кхоссло, чу ваци. Ане вац, эзелами. Чу ваци кхоссло, лакхара ма кхоссло. Хезар лийча волу. Делахь ма хаза меттехь ву Хизар. Бесен, бяла дахла. Овеч арвалла. Али! Али! Ма вала, хьала ма вала. Ӏали. Чу вас вези теша? Ма Ӏийса. Авал югӀоро, югӀоро. Шерип, кхин стаг вуй цигахь? Сайцел-м хьан вохуш ву. Ма яхийта хаза, шляпа хьаэца хьай. Давай, салат. Селевый поток перекрыл речку, и образовалось небольшое озерце, но оно не глубокое. Здесь мы пройдём на ура, как говорится. Здесь можно было, в принципе, и по берегу обойти. И дальше идти по груди в воде. Иштта меттиг дегӀан йистехь хьера лаьттина, Ӏуьллуш шиъ хьера тӀулг бу. ХӀара жимма цхьаъ кагбелла, важа дийна бу. Наша группа опять ходит в теснину. Здесь и вода поглубже, и более-менее опасно. Цхьа пакет цхьа ма яхьа, сайн Селам. Арбаз бухтас ма яхьа. Шериф, кхарюпа. КӀентий, кху шарахь, и бӀаьргаш тӀе ма гуш, йо, бекхьане. Аш шайн история ца йинчул похочина ма шу вай. Количество, тӀаккха качество мо йица ца йица вай дагӀан меттиг. Я чӀогӀа яри, Шериф. Алхьамдулиллах. Хаза Ӏин дари тахана вай хьадаьхнарг. 2010-гӀа шарахь и некъ табеш йоккхачу хьакхаьчча хенахь, Дала гечдойла цунна, Михайлович, Автодорера ши проектировщик ваийтара, инженер. Ма меттигахь дамба мичахь йиш, бахьа хир ду хьажахьа аьлла, кху чохь Ӏам юхахӀоттабо дагахь. Билгалъяьккхина хенахь, дуьйладалийтахьа вай кху чухула аьлла. Иштта дӀа, хьан кхоьллар, хьан кхолла яцара кхузахь? ХӀара цӀена яра, но. И догги берте кхаччалц дӀа а бахана, лелара кху. Тахана вай хьадаьхка кхуш. До, дехьа дуьйна. Делахь, техникалахь некъ боккхур ма вай, кхуш дика боккхур. Да. Дала мукъалахь. Кхуш баьхкича, и дика хир бара. ХӀара некъ баккха цуьнан проект хӀоттийча, Василий Русин бохуш хилла и. Шен заманчохь, цу заманчохь, цу хенахь первый секретарь райком партии хилла и Ачхойхь. Цо Яковлев бохуш хилла вай первый секретарь обком партии. Цуьнга докладная записка яздина о целесообразности прокладки дороги в Галанчожский район аьлла. Обком куьйгалхой, иза МВД хьаькам, Куляшинский бохуш автодор хилла волу хьаькам, иштта бахка а баьхкина, дӀо тӀехьашхула, Галанчожхула, кхо де, кхо буьйса а доккхуш, яьлла. Сразу Яковлевич указание елла, немедленно провести, начать прокладки дорогу туда аьлла, Галанчож аьлла. Иштта болх бара, 61-й год яхь. Цу хенахь проект кху чухула баккхалла. Ас шайгара хийцина ю. Иштта ас арки бухула яьккхина, арка хаза ю, цига чӀогӀа хаза ю, вийча хир ю аьлла. И некъ цу хенахь хилла специалист баккхалур бу аьлла, яц бу, цхьа а проблема яц. Йоккханиг цхьа КамАЗ юй, цхьа дика отбойник и, цхьа мощный экскаватор и, цунна тӀаьхьара болх бан цхьа-шиъ жиманиг ши трактор хуьлий, цхьа а къамел доцуш, кхуш некъ боккхур бу. Нис, Дала мукъалахь, нис. ПхоьалгӀа бутт бале, Ӏомий дӀадебоккхур бу кхунах. Ай, машалла, и ду къамел. Нохчашка хьайн Дала мукъалахь. Ем ю? Дала мукъалахь. Ю? Хезар хьажал? Ю, ю. Орбаз. Цхьанниг хатта ца де.